Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӑваш патшалӑх университетӗнче Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Ӑна Чӑваш Республикин хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ пулӑшнипе йӗркеленӗ. Курава йӗркелеме аслӑ шкулта ӗҫлекенсемпе студентсем те хастар хутшӑннӑ. Архив докуменчӗсем, историлле сӑнӳкерчӗксем, вӑрҫӑ хатӗрӗсемпе тумтир – пӗтӗмпех хаяр вӑрҫӑ ҫулӗсене аса илтереҫҫӗ. Чылай экспоната вӗрентекенсем тата хӗрсемпе каччӑсем килӗсенчен илсе килнӗ. Сӑмахран, истори наукисен кандидачӗн Олег Андреевӑн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине аслашшӗ те, ашшӗ те хутшӑннӑ. Ун чухне пулса ал ҫултан иртнӗ. А атте вара 15 ҫулта кӑна пулнӑ. Пӗлетӗр пулӗ, ҫав постановлени тӑрӑх 17 ҫултан ҫамрӑксене илме юраман. Ман атте ноябрьтен пуҫласа февраль 42-мӗшчен Ядрин патӗнче хӳтӗлӳ рубежне тунӑ ҫӗртре ӗҫленӗ. Вӑл ун чухне пулнӑ 16 ҫула кайнӑ ҫамрӑк кӑна. Ҫаврӑнсассӑн, каялла таврӑнсассӑн бригадир пулнӑ, кайран вара вӑрҫӑна илсе кайнӑ. Вӑрҫӑна илсе кайнӑ 17 ҫул та 3 уйӑхра кӑна. Пӗлетӗр-и? Вот ҫавнашкал ҫамрӑксем пирӗн республикӑра ӗҫлекенсем питӗ нумай пулнӑ. Чӑнах та эпӗ савӑнатӑп, эпӗ вӗсемпе мухтанатӑп. Республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ те экспонатсем пуҫтарма пулӑшнӑ. Союз ертӳҫи Наталья Николаева ҫемье архивӗнчи сӑнӳкерчӗксене парнеленӗ. Курав Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунӑ вӑхӑта ҫав паттӑрла ӗҫпе ҫыхӑннӑ вырӑнсене сӑнлать. 1941 ҫул вӗҫӗнче тата 42-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче ялсемпе хуласенче юлнӑ халӑх тӑшмана малалла тапӑнса кӗме парас мар тесе ырми-канми тӑрӑшнӑ. Ҫак йывӑрлӑх тӗпреннисен хӗрарӑмсемпе ватӑсен тата ҫамрӑксен хулпуҫҫийӗсем ҫине тиеннӗ. Вӗсем шартлама сивӗре танксем каҫмалла мар варсем чавнӑ. Вӑл вӑхӑтри ҫынсен ӗҫ паттӑрлӑхне асра хӑварас, ҫитӗнекен ӑрура патриотизм туйӑмне аталантарас тесе курава куҫса ҫӳрекен тума палӑртнӑ. Экспонатсемпе малашне ытти хулапа районти вӗренӳ учрежденийӗсенче те паллаштарӗҫ. Сӑмах май, Чӑваш патшалӑх университетӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине халалланӑ музей ӗҫлет. Унсӑр пуҫне Георгий хӑйӑвӗ шырав ушкӑнӗ пур. Хастарсем сакӑр ҫул ӗнтӗ хаяр ҫапӑҫусем пулнӑ вырӑнсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑн пекех курава уҫнӑ кун Чӑваш патшалӑх университечӗпе хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӗве алӑ пусрӗҫ. Пӗрле тӗрлӗ социаллӑ проектпа программа пурнӑҫа кӗртме калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.